Miah Reddan is anam tam sean ní mbliana díos. An cabh amsra is fearlam ná an ghleacaíocht. Thosaigh mé an ghleacaíocht nuair bhí mé 5 bliana díos. Dóla mé mo chuid ghleacaíochta ó mar rifor Izzy. Téim chuig rangnaí ghleacaíochta gach sathrainn. Tá mintir Eleanor anya. Tá trealamh ágaí neasa hála mar shampla mata bíma agus trampoline. Is fearlamsa an trampoline. Ní bhíonar in chula ghleacaíochta na cathabh ach is maithlam má éadaí ghleacaíochta. Bug mé suas na ranganna cúpla seachtain ó shin. Bíonn sé cleachta cuile lá.